Come in like mi inside a one fish. Den God, yuh really do mi dat? Just true mi seh mi a go a Tarshish. Nah man, inna yuh think, man, mi haffi go hang up likkle air freshener. Nuh tell mi seh a doo-doo dat. Nuh tell mi seh a doo-doo dat. Dis a fish and a doo-doo from last year. Den God, yuh coulda send mi a fish weh nuh so nyammy nyammy. A wah dat pon mi foot? You hurl me into the depths of the very heart of the sea. Jesus! Oh, him nuh born yet. Hungry a kill mi. Mi haffi go find sitten eat. Hello? Swim around. Look yah. Hungry a buss mi shut. See if yuh can find some sea grape. And mi want yuh swallow dem whole a. Nuh bodda chew dem up, cau mi nuh want yuh pit up, pit up pon it. Dem one yah look good. Oh, dem sea grape yah look like tomato so. Alright, alright. Swim around. Yuh know seh di tings dem weh yuh a eat, it nuh good fi yuh body. Yuh understand? I've been banished from your sight, yet I will look again towards your holy temple. When my life was ebbing away. Oh, a time fi mi go yah now? Ah, likkle later swim around, yeah. Father, hear mi a seh, yuh still want mi go a Nineveh? Cau a 3 day now mi did stuck inna, mi a seh, mi goodly a late, yuh know? Alright, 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 mi a go, mi a go.